Kiambo teke no kwa ina wonto no kango wa Kongo dentote la mono wa Muana no mono wa leke no mono wa kunde no mono wa tekolo no mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga senene na imono kikilondo ya to makuza kudisunzula munandinge to giya kikongo kia ngani kia kumbuta kina Mbuta ke wao ko wao awe kaka nuna mavimpi ngizi didia kampasivo toa moke na kaka Vavancha tango ya hivyo katafuidiko mona tu mona guatugua. Vavancha tango ya mambo maingi metavangama. Kanchintete to yantika imoko kieto yikulu za isa ngalunda anda munzila mensinga memiaonzo no munankumbu ya ndinga zeto. Iwawo kikilumu YouTube luenda mpasivo luasona malwanda anda mpasi to yantika mpe sadila live mu YouTube. Ke wauko iwawo na salaziana. Lundulo moko tukala bonzo mika miambuatu alekela kukimosi. Ye sika menampe kukimosi. Ya lususumuna mpe. Ya lususumuna. Madi ya masamba ngonde italuaka ngonde kautuka. Madi ya masamba sekilungi sali ya konfu. Dina voyeno ngita vingi. La munalombo kia nana. Munangonde yangia ovo ngonde yambangi. Yao ina. Yi ngonde ya utuka ilombo kia nana mpe. Ya utuka idina vo yeno mvingila mpasivo lua mvanga mpe ogoite. Iwauna. Ngisi didiaka mpasivo tuwa mokena. Tuwa mokena kaka. Kanti izaisa ngenkangwa ontono wa Kongo. Vo viadia kuna diawu vo mpato akuna yawu ovo salu kia ku ozaidio vanga ozolelevo. Madi ya masamba kabokele unko kingina vapa umbokela muna WhatsApp tuwa mokena. Kivonda kwa mewantuko. Tumokena kaka taguizana. Usukwame ikuza kuvangila enkoki omamo. Nduna kazaidi enkoki ko muna kikongo. Muna mputulukezo bavuvele vo publicidadi. Muna falanse bavuvele vo publicite. Muna kingelezo bavuvele vo publicity. Ke wauko iwauna. Yeno luvovange ndinge zozo. Voke wauna ko lusingi kilanga. Kanti muna kikongo tubokele langa ovo nkoki. Nkoki mpe mvangilanga owantu idinavo. Iwawo ngita vangila esalukia memu ndingeto ya kikongo. Idinavo unu ngizidi. Samu ngizidi wawo wampasi kikilu. Ediam yadi. Diavanga mene kunanti ya Canada. Kunanti ya Canada. Yikuwa kuna mavanga mene. Kizeko unabevovanga vutugutanga Muana ketugutanga ntima ko iludi. Vumo kiangu diki kalanga bonzo mpatu. Muna mpatu okunini embongo mayetiti mpe vaika kaka vaikanga. Dina muna vumo kianke entolinda vaikisa wana mbote. Una vaikisa mpe wana ambi. Ke gwete wandose kwa kimuntu ko kanti wantima. Ulenda guto Muana nkakantima wambote Muana nkakantima wambi. Ulenda guta Muana nkakantima wale imbama wankakantima wankufike kalanga wao. Ediambu diavanga mene kuna nti ya Canada. Muana ya kalamosi bitoko biamvu makumole zole wa Vondele sediani ye mpangiani mbutandi. Awe makaditi. Una ukalanga kaka mnanzo Mbuta leke babeta zonza. Banchikide zonza ose munkuba meno kwa nikakele kadi munzietelo kadi kuenda kuna vata ya Kongo RDC. Ikuwa kuna kadi kuenda munalumbo kiakina. Bamvonda. Munalumbo kiakina munanko kelandi yi lumbo kadi baka endeki mpasivo kienda kuna Kongo RDC. Wawana unabikadila kaka munanzo Mbuta leke keti banchikidi uzonza. Ediambo mpe bazonze lenge ngeyo mono katuzeko. Banchikidi uzonza kadi wantu beta vuva kaka maingi beta vuva idinavo. Ediambo kikilu dia banete muna vanga mambo momo yeno yomono katuzeko kanti
mbute onleke bayantikidi ozonza munankati kwanzo. Ondio wanleke ke kalanga yengudi yose komunanzo yani wadifa vukila kwandi kwankaka kwani ke kalanga njo mbuta wafuidi ube kalanga yongudi yose munankati kwanzo. Waba yantikidi ozonza ose ovaikidi munasuku wizidi oyantikidi kuba vaambula vo ludingala lo yantikidi ovovesa ndo wanleke vo yani mbuta kena unziti sanga ziti so mbuta kwa yetu mbuta ziti swake ziti swanga luyambulo zonza ondio wanleke wao omwana ndio wanleke ivaikisa onkele onongene osediani mpunza zizolo se okaba mene vana fulu ose ufuidi vana fulu ongudi keti mukuku kakele kinakawidi emazuma mankele ovaikidi munakuku mpasi keza katalanki ya mambo inonga diako ngudi wa untambu kakeleza uvo empunza luta za nlutidi kaza tomene kota ko luta kaka za lutidi kaza koteleko ongudi obuidi ovavana ompangi waka mwene mpile yoyina oyantikidi otina ovaikidi kumbazi yantikidi ontina onleke waka mwene mpile yainavo umbuto taidi yantiko kunlando wakambakidi umbuta wakataidingi nanjila obuidi onleke wakambakidi kun nsika diaka empunza zizole wakasikidi empunza zizole ompangi diaka ofuidi vana fulu kemindele komita vanga emambo mampile yetu andombe wana ndombe esi Congo RDC mambo mama kuna Canada mavanga mini diambu diampasi yenkenda oluya alwaka lweke uvavana itala babaki denitwa se yabuididi munankati kwanzo babaki de ongudi wabuididi munankati kwanzo inata kulupitalo ngudi kulupitalo kena ose wafuidi kakavana fulu ombutampe wafuidi vana fulu omwana ndo ayuna wamfukumie makumolezo le londoloka makumolezo le wakotelo muboloko wakomeno wau ekyuvu kyame wau vanakina unabevuvangavo ongudi ntimanene kake kalanga wau ongudi kevetanga Muana andiko konso dinakavangidi ongudi ntima wampwena kake kalanga wau ekyuvu kyame kina engudi yoyo isidi kadika fuidi kuna lupitalo omwana kasidi yandi wao Vondele yakala ovondele Muana ani Mbuta wao ongudi yoyo vosasukidi weike vanga kenda talango mwana ndo ayina munaboloko ovo kavanga wei diambu dio diampasi dia vanga mene kizeko wao ketimkia kuma kwa nikikilu mkia diambu ketivevelwa ketimpeve zambie ketimfomo ya ngolo kanwini kavondelo sedia nguta keke sedia nsanchi kose wanguta yompangyani wameneva kuba fonda yongudi kutu kele nzambi katudi koko yongudi dia kakwenda kadikwenda wayeno mpangizami lumvana ntete mvuto kuna kwa yeno ongudi yoyo wa vosa sukidi omwana kenda kumtalanga munalupitalu ovo wei awei kevanga nje yongudi idinavo ndiyeto mase twa utowane to mase yezingudi tokuika manga munasambu kadi kita mona kuto ensasi lomfete vana munadiambo diodoko kita monako kadi voke mpeve zambiko mfo mwangolo kanwini ovo malavu kamana kudisuka kizeko kanti wantu benwango malavu bevovanga vovomwene omuntu okolelo malavu ngeketa kuza voveso mambo kana kwanika kanao otomene oza kwa ne mambo ketavanga wao kizeko lumvana ntete mvuto Kiadi yenkenda kikilo ose wele ompangi wele ongudi kuna lupitalo idina vo tukeba kikilo
Entiza za mindele zikalanga vo. Ntiza mambo. Enkele tekwa kwa nimi tekwanga. Kalaka kavo Mbuta. Wele osumba kwa ko ovangi senkandani yako. Umuntu utadiate nkele. Kwa utalo Muana. Idina vo. Tubakila vo ngangu. Unamvovanga kakikinga na kia tabambuta vo. Onle mbuvoke waloele kutukanyila nga utenda. Idina vo. Lutoma sala. Vonza ambuzolao. Bosi tukuisa diaka yemoko kiankaka. Mpasi vo. Tuavana sana kake ngangu. Tua bokela. Nkoki kwa wantu vo. Tuzibulo menso. Idina vo. Lutoma sala. Nzambi kakala yeno. Yoyo.